capítulo de nuestro videoblog de preparación al parto y recuperación postparto con pilates, dedicado a las hormonas durante el embarazo. No soy yo, son las hormonas. Soy Ulises Gutiérrez, soy el instructor de pilates especializado en preparación al parto y recuperación postparto con pilates de Verasalud Pilates. Y hoy vamos a terminar esta sección de vídeos dedicado a las hormonas y a los síntomas más comunes durante el embarazo. Hablar de la flexibilidad de la pelvis y de la flexibilidad o la distensión de los ligamentos, la falta de control de la orina, los ronquidos, los desmayos. Bien, como en nuestro primer capítulo, ¿quién es la culpable de todo esto? La progesterona. Y además, en cuanto a la flexibilidad de la pelvis y a la distensión de los ligamentos, otra hormona, la relaxina. Bien, vamos a hablar un poquito de eso, flexibilidad de pelvis y ligamentos. Durante el embarazo, la progesterona es una hormona relajante, ¿verdad? Ya te lo he dicho, 3 o 4 vídeos seguidos, así que es algo que, bueno, que ya vamos conociendo. Bien, ¿qué es lo que hace la progesterona junto con la relaxina? Bien, la relaxina es otra hormona que se segrega en el embarazo y lo que hace es relajar los ligamentos de nuestro hueso, ¿vale? Los ligamentos son esos tejidos que unen, que fijan dos huesos, por ejemplo, ¿no? Los más comunes, para que te hagas una idea, que vamos a tratar en el embarazo son el ligamento del pubis, ¿no? La sínfisis del pubis, que une la pelvis por delante, los ligamentos de la sacroiliaca, la articulación sacroiliaca, que unen las alas de la pelvis y el sacro atrás, y luego pues son los ligamentos de las articulaciones, rodillas, tobillos, muñecas y demás, ¿vale? Bien, ¿qué es lo que hacen estas hormonas? Preparar la musculatura, sobre todo la pelvis, de cara al parto. Imagínate, bueno, ya lo sabes, si estás embarazada, tienes un bebé que normalmente va a nacer con una cabeza de unos 50 centímetros de diámetro, ¿vale? Ese es el término medio. Total, que esa cabeza tiene que salir, aunque se deforma, tiene que salir por la abertura de tu pelvis. Entonces, ¿qué hace tu cuerpo? Pues quitarle rigidez a esas articulaciones, y eso lo hace a través de la relaxina y de la progesterona. Relaja los ligamentos y tu pelvis se puede separar, se puede abrir, se puede distender más y va a ser más fácil que tu bebé salga por el canal del parto. ¿Qué complicación tiene esto? ¿Qué problema? ¿Complicación no? ¿Qué problema tiene esto? Pues que a veces aparece, en cuanto a la pelvis, un síndrome, el síndrome de la pelvis inestable, que le llaman. Y es que, bueno, pues que noto dolores o molestias a nivel de la espalda, a nivel lumbar, a nivel de la pelvis, porque mi pelvis ha perdido sostén. Nosotros, ¿qué es lo que hacemos en Pilates? Sobre todo, pues trabajar durante el embarazo en tonificar la musculatura alrededor de la pelvis para generar ese sostén que poco a poco se va perdiendo con la acción de la relaxina y de la progesterona. En cuanto a los ligamentos, tobillos, muñecas y demás, pues igual vas a notar las articulaciones como más sueltas, ¿no? La sensación como de que tienes el tobillo súper ancho, la muñeca como abierta. Ten cuidado con los tropezones, con los deportes en los que haya cambios de dirección bruscos. Bueno, a ver, no lo sé, pero a lo mejor estás embarazada de 2-3 meses y sigues jugando a tenis o sigues jugando a deportes en los que haya cambios de dirección bruscos. Ten cuidado con las torceduras, porque al estar tus ligamentos mucho más elásticos, pues a lo mejor pueden aparecer E15 provocados por esa falta de sostén en los ligamentos, ¿de acuerdo? Bien, pues eso es lo que hace la progesterona y la relaxina, liberan la tensión de las articulaciones y de la pelvis pensando en el parto para que sea más fácil que tu bebé salga por el canal del parto. ¿Qué hacemos en Pilates? Pues compensamos un poquito, sobre todo a nivel de la pelvis, fortaleciendo para que se alivien o desaparezcan los dolores provocados por esa distensión o esa enorme flexibilidad que va a tener ahora tu pelvis. Control de orina. ¿Por qué orinas más? Primero, pues porque conforme va creciendo tu útero, la vejiga se va comprimiendo. Entonces aparece ese signo de ir, ¿no? Ese estímulo de ir al baño más frecuente. Además, la progesterona, que ya hemos dicho que relaja los tejidos, pues hace que tus esfínteres estén más relajados, con lo cual
va a aumentar la frecuencia con la que vas a ir al baño. Bien, vas a ver peor también problemas de visión de la embarazada. Pues si se relajan los músculos oculares, podemos fijar menos la vista, a lo mejor empeoramos esa visión de cerca o de lejos. Más problemas que tenemos, no problemas, sino más síntomas. Hemos hablado de la flexibilidad, los ligamentos, control de orina, los ronquidos, pues lógicamente las vías respiratorias se relajan, con lo cual es más fácil que de vez en cuando la embarazada ronque. No, yo no ronco por la noche. Sí, la embarazada es normal que empiece a roncar, aunque no lo haya hecho nunca, ¿vale? Se relajan las vías respiratorias, aparece ese ronquido. No sé si alguna cosita más en cuanto a efectos que provoca la progesterona y en el vídeo de hoy la relaxina también durante el embarazo. Todos estos son normales. Sí, me dejo uno. Aumento de desmayos. ¿Vale? Es posible que al estar embarazada te desmayes con más frecuencia, incluso cuando antes nunca lo hacías. ¿Vale? ¿Qué es lo que pasa? Normalmente a mitad del embarazo la tensión baja. ¿Vale? Entonces, cuando baja la tensión y encima tienes un poquito de anemia, pues es más frecuente que de vez en cuando pueda aparecer esa sensación de mareo, de desmayo, que viene como con un sudor frío, con esa sensación de que se te va a la cabeza. Bueno, pues simplemente cuando te aparezca esa sensación, intenta tumbarte en el suelo colocando las piernas en alto. En cuanto se pase el efecto, ya está. Poco más que decir en cuanto al efecto de las hormonas durante el embarazo. Son síntomas normales, casi todas las embarazadas en mayor o menor medida lo sufren, algunas sufren más unos otros, pero lo bueno es que si tienes estos síntomas es que tienes progesterona por un tubo en el cuerpo, tienes relaxina, por ejemplo, y eso quiere decir que el embarazo va bien, ¿vale? Hay formas de aliviar estos síntomas, ya te he hablado de algunas. De todas formas, siempre puedes comentarme alguna otra cosita si quieres que profundicemos más. Y si no, pues bueno, siempre a tu médico o a tu ginecólogo le puedes comentar. O en el herbolario también, siempre si tienen conocimientos sobre el embarazo y demás, siempre te pueden ayudar a utilizar remedios más naturales para aliviar o paliar los síntomas de cualquiera de estos efectos. Más cositas, ver a saludpilates.com, como siempre tienes ahí mi página web con información para hacer consultas online conmigo privadas, para mirar los cursos que tenemos online, para contactar conmigo a través de email, por ejemplo. Y además tienes las redes sociales para ver las cositas que hacemos, nuestro videoblog de embarazo y recuperación postparto en YouTube, nuestra página de Facebook, nuestro Instagram y Pinterest, ¿vale? Cualquier cosita, estamos completamente accesibles. Yo, Ulises Gutiérrez, estoy disponible no las 24 horas del día, los 7 días, pero con bastante asiduidad suelo contestar cualquier mensaje, duda que me consultáis a través de los diferentes canales que os ofrezco de contacto. Nada más, os espero en el siguiente vídeo de preparación al parto y recuperación postparto con Pilates, que espero sea de tu agrado, que te guste. Y nada más, un saludito, nos vemos en el siguiente. Chao, chao.